Kasturi panguncaraken Ratu Begawan Yasa. Mapan weninin wangi buta wenang kepuru kuring Dharma Sastra. Mangkina pangetuna sakti tulang. Wonten iranan bebala kalian. Sang Wasraja, Uri Drapa Putra Kresna Kakar Sandya. Wantian Garuda Dwaja pinaka stadu. Satya bakti yang wan kanang Dharma. Atur kue paksan sang. Jagat Dharma Permata. Siti Wacana. Padawati. Wari wijil sira. Sang Aladara nadan singsa. Selawas kang tengkerojo satru. Waduh. Wah, watek ikanang gopala para sabelah pada sigra. Tuturi lampahing ulun kaya mangke. Singgih. Wonten ngiring watek ikanang gopala para sabelah. Wagli. Arwidya, sir sangke sawona kanang sesa. Wantian alila cita mulata rika hayuan ikanang bumi Gokula. Suling pinaka piranti. Wantian geger watek ikanang dewata suring rana rumengan. Sawit nian kasor ikanang japa mantra sudika. Wantian kemengan sira Sang Balarama mulata belah sira Sang Kesawa. Wantian agelis sira macara. Adi, Sang Kesawa, yén amonto sarat beliné nyaratang lakar magegebug ka muka jagat Madura, dong tekaning teka ati jeg pragat ngitungang pangangon. Buin pidan ké, ati lakar ngidupang api kasinatrian atiné, bakal ngeseng I Prabu Kangsa ané nyajah, nedeh tur maning nyakitin kebebasan panjak di Madura. Singgih, Ratu, Ratu Beli Agung Sang Balarama. Sampun sumenia, kabatek ngarepinipun Sang Kangsa, nénten amatra, nénten wénten manah titiang jaga jerih, banggiang titiang makusara. Yayi, Kesawa. Yén tuni makenlah pada sigra didaki. Wagli. Oh, yes. Yayi lumaku sira, Sang Aladara. Tumut sira Sang Kesawa ri sami padi, ya. Ari Widya, wedeki kanang kaniaga prasama. Iya, iya, piparaya mendek silawan Sang Kesawa. Iya, iya, tumut sira Sang Subadrawana, kari sami panira. Mawas-awas kahanan preti kabeh. Duaning wénten pawecanan Ida Sang Kesawa, sadinaning mangkin jaga grura kempahanipun. Punika taler pangangin pangangon sami saka sregep angamung lemunipun suang-suang jaga Wapan anu pakon sira Sang Kesawa. Nah, nah, nah. Wati ati pangangon pada makejang laut dada abang. Apan suba panemaya. Bakal bedek gori pangkat Dharma Sri Narendra. Ya, ya, prapta sira Sang Aladara. Prapta marani watek ikanang gopala. Rika ta sira Sang Subadra maparek kanang sekri padan Ira Sri Naranata. Ratu, Ratu Beli Agung. Puniki katur rempahang lembu ring anggan Cokor Déwa, dumugi sida ngawiliang pakayun Palungguh Cokor Déwa. Iya, iya, bina ikanang sipta. Wurung Asya. Prapta sira Sang Dananjaya. Kateking sira Sang Werkudara. Prapta. Ing sira Sang Kesawa. Yah, adi Sang Arjuna anaké buka déwa. Niki engkén dadi gegesuan tan paranantara niki peliti didi gokula. Singgih. Karatu, karatu Beli Agung. Manut kadi séwala padra sané katiba ring sikian titiang. Punapi, mangkin titiang jaga mangkat mrika ka jagat Madura, kéwanten wénten baos, cutet titiang ireng, tuan ngurus titiang. Pakulun, Kaka Narendra, beli, beli Sang Baladéwa, cutet mangkin beli jaga utus titiang mrika, tumuju ka jagat Madura, nyelehin kawisésanipun Sang Kangsa. Waduh! Yén to dimangkana ayo sangsaya berihaken sira Baladéwa Mangkusada. Wagili. Wah, cai Gopala pada makejang. Né jani cai sing dadi milu kemau. Cutet, bang gelah lakar makusara, magbag saktin yén Prabu Kangsa. Sini. Wan negeri watek di dalam depan. Ori Wijil, ucapaken wanani, wan jodo nawur rencang nira Sang Kangsa. Wan kian agelis. Wan lecik. Aduh, sakit basang. Lebihan saté kambing. Waduh, sedang pesu nih. Aduh, sakit basang nih. Ah, mara ngidang pesu gas. Oi, mara nyak luung asan. Ya, iya. Bang, gitu suku dada, Bang. Wayu dunaning Puryatna. Wajaga-jaga nyatur désa. Aduh, niku ngawa bencana. Wah. Ngadeng Madura Raja. Gontok sira, Sang Prabu Kangsa, murani kuatek konang raksasa prasana. Waglung Candi Kurung Agunung Apia. Ulya Ratna Kenaka dumilah netranira Sura Kembar. Watinak-tinak kaya kiri lumaku. Ojak kuwe di Karang Samudra. Kumamang watek ikanang dina. Ayo ngiris nulas lali. Luar biasa. Wah, watek kanang raksasa bersama. Wah, pada sigra jumujuk kuri umat sira sangke sawa. Sudah nirang Basudewa. Sigra. Oh, di depan kang watek kanang raksasa, pada sigra lumaku. Lengga, lengga. Lengga, lengga. Lengga, lengga. Ih, Dwagung. Telas punika genah Palungguh Cokor Déwa kadaging bendéra Garuda. Wéh, entong, entong bendéra Garuda, entong. Bendéra raksasa punika. Bendéra raksasa punika. Anu ciri kulawan jagat anu. Waduh, sampun makasami punika. Yaya kingkinaken di Karang Wisma. Jujukang kemah jujukang. Wonten giri watek kanang raksasa. Jani, jani, jebak, jebak, minuman jebak. Bang maciri kekebukan jagat Madura ni. Nyén bani lakar mabak saktin sang angsa. Waduh. Mana rak, mana rak, bir, whisky, brandy. Dobes liu uyang-uyang nasing wong tuwa. Aduh. Uri wau mangkana kuhanan ida. Ora abda sira Sang Werkudara, tumut sira Sang Baladewa. Adi. Sang Werkudara. Jeg tuun bendérane tuuning dunya. Sip-sip bendérane. Jeg dongak. Brahmantya sira Sang Werkudara. Yaya muncangaken kanang dwaja. Yaya ngilaken kanang dwaja Garuda. Jeg tunjal, tunjal, lumate tunjal. Sing gedé. Wantian gesek, wis mati lu. Tuaku. Tuaku. Ya, nyén nuwun bendéra raksasa dé. Nyén nuwun, peniang, peniang bendéra raksasa, peniang. Nuwun bendéra raksasa. Jemak, jemak, gajah, jemak. Pamit kanang gajah. Mirip bata musuh, pailaken tibit. Sak mangka bani ketetuk jagat Madura, ya. Ori wijil kanang gajah. Wonten dina ganja melelu, wesi wurasan. Watindak-tindak kaya pawata. Luar biasa. Raksasa kabeh, tuturi lampah. Waduh, giling, waduh, giling. Ayo, tidak, tidak, tidak. Waduh, wah, besawu. Pun kaya mangke gesang tanang sadian. Oh. Turun pepek kena semua dua ratus wangi permata. Apa kadé ati kisah kangsa? Ya, kangsa kang goro ikanang sabdan. Yan tuwi perlu pepangkat ikanang guna sakti. Wakil. Tulus sekarang kali. Wana muah kadan to adan margi babagan teki Sang Kangsa. Ya, Kangsa apa ya kéto? Yata, yata. Jaya karuna karo megawat. Wah. Wah. Iya, mawas-awas sida Sang Kangsa. Eh, Kangsa apa ya kéto? Yayat teki Wisnu sekala yata mejahana kéto. Tonton cakra Sudarsana mijil. Berat kena mastakata. Waduh. Waduh, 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 waduh. Ayo, mijil, kanang wé. Wangi terbadan nira, sira Sang Kangsa. Iya, iya, mijil kanang cakra Sudarsana. Wadya, amengal mastakan ida Sang Kangsa. Waduh.